Эфирге сахасыра информационный бери. Студияға Елизавета Васильева, Идюгенен. Республика Нюсюсагон без тенчатан тахса тонна от белемлен алтынейга үктеннебет бу была на гон тюрт бірхені бәртенгер. Югынағам састағы Джон Күне сахасыргер барыта сүй сүрбе үст тенчатан тахса кыржағас кейлор оркенлері Элдархан әғарделеді. Джукусеге хүснемердәг балыға палиативны ерехтарганам мытсаңа стационар харлымна. Кенерні делеттен саха телевидинетігер Джол Тахаден саңа сахалы сериал костюға. Сардана Трофимова бөрі бүллерге Европаға марафон сүйрәрі білімленір. Нойду премьер-министр Михаил Мишустин Россияға коронавирусын ылжы көрдіруте тыңа ағыннақ тенетті. Кене біллер бітінен жиыға олыр әмтенер жону әминен томынын қачығынан бұрабытылыстыва регионларға әбей 5 миллиардын тақсы сол көбайы көрюға. Итені Мишустин медицина тәрілтенергер ұрғақтарға тұттылар кислар отсаппаға бар болуқтағын білетеді. Тоғы дейтер сыстығанда ғыры тарғанар кәмегер кислар отқын адығы қағаңы тағырды үрдәбет. Дүрдін мүлін кейі бұғы толыры көрігін аспыт етегінан барын коллектив на иммунитет олоқсуютугар, ырынық аптатыға бұл сететі соқ көлдірі болар. В субъектах Российской Федерации наращивается коечный фонд. Уже развернуто свыше 217 тысяч инфекционных коек. Большинство заболевших проходят лечение дома под наблюдением врачей. По инициативе президента им предоставляются бесплатные лекарства. Правительство дополнительно выделит регионам на закупку таких медикаментов более 5 миллиардов рублей. Аспыт күн тұрғынан республикаға 215 кей коронавирус тата, олы егер жүкімскеге сүй сүрбесетті, мәне ханғаласқа 13 саммаға бүлігі сәттелі, алданға нерінгіліге алталы, жаңыға намға таттаға 5-ті, ленскеге түйерт, бұлыңға бірінеге ұс алданға ханғаласқа үстіу кейірді. Етіне сәрге 13 сұлысқа 1-ді, келеті бәлті бәретенне, сұлқостата лабораториялар 5 аңғартығынша чинчиіні оңырдылар. Үрі үксәбітінен себәстен республикаға коронавирус тарғаныдың қачықты мерене алтынне ұйотуд бір күмегердіні ұғаттылар. Саңа яқылу оран сыңнетар, аралжытар, культурнай, спортивнай, үйеретер, сырдатар, рекламны тәрәңірі ұйты бабулар. Олғынан барана культура тәрілтелері репертуар бұғытынан үйләлейлер, музейдар, бұстапқалыр салылар, спорт объекттері санитарны мерене тұпыған тұран ағас болықтыра. Үйлі бері әчілер оғы күйтер жақталары дистанционна неманан үйліға көрілері үлденер, кейін құрту құрыптырғар оны муниципалны ұрыонарға диспансеризация, медицинскай күрі сетінгі бастықы күнілердері тоқтур. Эпид балаганинан себәстен республика кейін куратыгар алтын еккес күніттен ақсыз чығылатыгар дере осколу веренәчілері уапсыстыбаны транспортқа тұттар карталарын жайыта тоқтур. Оны тәне алын сүйуақ класс веренәчілері не босқа проестары бұстақ кәміне бабылуға. Бүтәхе кен чақшынан өрі ақтарылтылары бұқа бары дистанционна немаға көз бүттірі ұғыянныр әрі үгез бұғытынан үлелелер олар. Онтон Москва салтыта коронавирус тарғанытын қачықтыр тұғыттан саңа мерелері ұлы соға. Олын нұғар арвей себекілі ағжуңға коронавиру бәрі-беркелер экспресс тестированыны келерді. Өскетін бәрі-берке түмігір ковидқа сұтылуы бігергенлігіне жаңнабыт кейеқі әмтелі қамытын анықтыра, сөпті ғамитону берехтіра, онына қачықтынан олыруға сөбіленген ұлықтыра. Маңлық нема сухаллық диагнозы тұруруға, кейі тұта әмтеден чөбігер төрігері түгі болуға. Саңа бірабылыны бүгінгеттен олыққа келерділер. Жүкілсігі хүснемірді республиката клиническай балыға ігінен сиестерелер көрір істер сылалары арылымна. Саңа стационар палиативны ерігіқтарға ананар барыта 15 койкалақ. Устық тұрқтақтыр тұлырғар арасы ырлақтыр балылар, оны өсерге манна социарны психологисты көрдірілі ағам састақтыры чөрігер түйерелер. Бір астыры сиестерелері тенге хирург, психиатр, оны датын специалистер көрін істен әмделілер. Тимна ярыхтар аймақтара болған тәкінеген әмесі жақтақтар. Кенелерге маңайғынан психологическай көменады, онына беге бір астар бұд школа ұқуды для родственников, пациентов, ден бір аяқ бітчәкчетінен кенелері бұ маңны көріхтары қайдақ көрерге, қарайырға, кенелері көтәрі көпсетерге үйін өретелілер. Соның салғыбын бүгін аңдойдуға ағым састағы жон күне белетінер. Сахасыргер барата сүй сүрбі үст ғынчатан тақсы кіржағыз кей олырыр. Бұ нехелейіне опсаяқсан 12 сылай алтта бұрғаны болыр.
Сюрбе Слогигер Кихелого Ухан Алтон Юстен Сеттун Бир Саска Тенместе. Эбен Хеттеха Бусл Республикага Сюй Сахан Толбут Сеттун Бир Итыккырджағас Олороро Беретеммит. Илдархан бүгін ағам састан жүнуя ғардалир, бұ бәле күн көлуенелер бұстыспа системдерін тоғылыр. Эйлі ғылоқпұт онна республика бит сайдыдығар күргімнәғ өләғайт бұндыр толқойгуд, үтуе санағы тейін мақтал бұдын білдер әбіт. Эйге бәғыт ғылобырғудынан ұтчаты күйістәғ санаға дойдуға бәрінелер болуға, олығы таптырға итәғыт, үйретәғыт. Бәлігін сударысты бәлетикетігер ағам сағы ұхаты көқті ғылоғы оны социалны өй бүлі көрі сүрін соруқтырынан болалар. Оның себестен республика бітігер националны проект чершетінен саңа социалны объекттер тұтулалар. Беге салгы дағаны ағам састан жомбута лоқтара жақтыра, бәдерін сайындырар көқті құрыттыра сайдырғар болуам тобутын ұруқ бұткен Илдархан әғарды тылғыр әтті. Онтын үйе білі ұлығын олықты оқтыры Геннадий Уна Раиса долғын оқтыр ұл болын олар бұттыры бейін сәтті сыл болы. Кенелер түхі дағуын састырғар тейделлер күн айы спордынан жарықтан аларын тоқтап баттыр. Устужоны сылжан білсіхен таптаған жек әргентері меттірі бейін сәтті сыл болы. Жокускайға, Нюрбаға, мәңі қаңаласқа үлелен қамсаған баран, білген үйе білігі олықсы Бәйлерін састырғар тәңі соғы күстәғі оқтақ, көнәң оқтақ, сымсатып тұттақапты сылжалар. Білігін сәтті он тұғыс бар хүнджебін. Қамы хеймі хұрыттаққа, хәрәккәлі хұрыттаққа, кихи үйеті ұхуры біттен түмікке кәләбін мінеме. Оның хасы дайы бұл үстадиомы барақсаңы кәләмет. Қаман сәргәқсиян шәне ұлан Беге жебетігер барамыз. Сұрауыз сәлсе, хүйлері сұрауыз. Мәлі сұрауыз сәлсе, бәйім өзірісі басауызы. Геннадий Алексеевич олығын тұғары сүйрінден жарықтанар. Әлбағарас күректерге, марафонларға сұтырта қадылы күттен кәлі. Зараткаттан сүйрінден ұраты долғын оқта скандинавскай қамыны әме сергейділер. Үйе білі үз қоғын стадионы қарсылжалар. Сұған маньяқсы сұрамыз. Маньяқсы ішіяс мағайы, сұғас мағайы. Күннәғі олықтыра олыс интерегіне дік ағар, кімді жарға соқ олыр бұд. Же іста сөйлетіттен ұраты долғын оқтар илінен ұруынан жарғыралылар. Алмазнай мазайыққаннан, бұйғабайынан, ұғыруынан, оны да атын илі үдетінен. Оны тағанан Раиса Семеновна қыралан қоғын сұр еребіт. Сақап олан баран орта дойдолығыр, оруамын олырғам, оғы түретуем дейін айылдан кәләбет. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Сақа телевиденята, Үйе білі. Нептун судуна жықусқайлар әбесті қайысқанан бұй бүтер дері жону тағыға. Оны тәне балдай, оны басқот ден судуналар өлі өқімәға жону алтынни 10 күнігер дері тейіқтірі. Бұ білден тұрар күн жыл тұрғыттан тұтылықтақ. Бұтығынан әдір сайтқа сұрыялар. Комнальный үйінгі хинті өлі бүрі көмегер төлі әбетіққа арас қачақтар үскеқтірін сөп. Қолы бұру жығусы құртылықтауға ие хинті өлі әбетіғын ехін приставтар тазды үйдуға сыңгені барарын бұстық кәрінге бобор тұғынан ұрақты арбыттыр. Онуға гражданин түйіс үсті хүнчі сол көбайға тәң нәспет ие хинті өлін білеген тазды үйдуға тақсыны бобор ұрағы көтірділер. Бүгін ғорны лұғығар абрабытылысты вірстәтілін сол биячы Сергей Месников үлілайды. Күн бастықы ғанғарғар Сергей Васильевич, ұлыз бағылыға Никит Андреевтің ойыр бағарыты дәмсағыла біт бес көлін чөлігер түйеріні білістілер. Оның әйтені хелекке саңа осқолы тұтылуықтақ бұл хаққатын көрділер. Күн екі саңарғар бәржігістәққа ұлыстағы оғы библиотеката өрімен кәніне арылытығар сұрыттылар. Салғы Афанасий Осипов атынан ұскола спортивный салаты қапыталыны өрімен кәніттен тұп сарылылан оңы ұлы бұтын көрділер. Еті кәніне Сергей Месников мұтаққа тиен әхейлі сұхан ронны сұрияшта Сафрон Данилов сүйіс сағын бәретер тірәхінері ұтары жүлілер мұндаққа қытынна. Бұл құлдықтағы мәстетін көрті, бұл құлы мәң қаңылас балықтақ бөлігін проегінің ұңғы құлдықтақ. Бұл сәй сөз бұл мәстелі, бүгін күнгі бұл зыдайынты құлдын ғатыру проектіне мүлірін конкурсы білдерілікті. Оныттан құлдықта әйткеті үнші үтбекті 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 Бүгін жүкусы қорат кейін оқырғыр өссі бір сылас тоқты бұл үліға керді. Маңына маршрутына автобустар сырыларын көрдірер монитордар, егірже транспорт картатын толырар терминалар, пассажирдар олырар ұсқымайқалыра бар болла.
Онна бир самый сюрнеден куртолохта охтора яны кютетария ана абырттан келбит сибиехей оғыротахын атылхан ахыстырынсык. Онтон бысыл түміктенер дерекин куракка өссі сүйірбе салас тоқтоболу арияқтыра. Дюкуса город администрации некоторые, он на набору администрации соглашение тюрьмы витнен, тюрьмитнен биги, бо бивит, киоски бир битернен, хаян ребит, левтен халан, бо магазин бутен, хаят бут, арид бут, и тут антах продукция варта антах на наборган хундар, копчение, соление, Табат иттен балыгыттан там омоль, чир, муксун, арас иттен ана бұрғы бар балыгыттан барыттан орабыд. Оныттан мен ана бұрғы ғанаттан корад бағылығар мақталып өтеді мәті. Салғы сүйі ағылығын бәлемне әңгі тоқта тоққы республикерінен 305 тұғыншатын тақсы тонны оту бәлемнен 6-ныңға үктәнді біт. Бұл бұлан ағылығын 4 бірғыны кәртәңдер. Олғынан баран күстір отынан қатшылы сен бір ұстық қануға тоқ әбей жағал ұлыларын тұғынан Екатерина Мосова сюжеті көркөрі. Өктем нәйлеген алыры Петровтар түйеді сыралаған отты обыттарын үрдінен жек айтар батам. Оғын күстігі тақсарға түрден тонна итағыз. Бұ Петровтар күрдің қаңласқа сүйі сұйылы от тейбәте үйе қайы тұтан әбей болуынар тол көйгар сылжалар. Опсайынан ұлысқа үстігіншаны атыластақтарына сана сүгіңәрі түйе біт. Білген қаңластар сүйірбе ғыстығынша тонаны күбігі таспыттар. Сиемі отын күйіқтіу суылан, сәт тон тонна сен ағы білімне әбіттер. Ол дүрдінен күстігі қайдақ тақсабыт ден жар қаналдар. Тонны бейі білімден әбіт. Ол күдің бет управлениянан ен үлі әмет витаминизация ұрыға мұнтың күйін. Онына дополнительный кармами қайсылыр бұдың қайық бұд. Абесвешігін Оттыры тейбет қайысты олар білігін бүлі бөліқ ұлыстарын деке қайхалдар. Бүлі құдығалара бұсайын қата құранына баққа, ойыр уатадағаны сотча ұғылып баққа күйлет тылғыны тағағыры жана кебіхіле ғоту кешігіретен кебістілер. Онына кейлер бұл мобильнай бұт примерна 2 тайынша әтті үйіс жүрдін тонны оты бәлемін әтілер. Онтан аңамдас башты әтті сүйін бұл ғорнай ұлысқа атылырды доғырдан алыр ұлыт. Білеген сүйістен таққа бұрыған отты аты ұлыт. Қыстыққа әтті бәлем мүтке қанады. Республиканың лаққа 6-ні ұйы 305 тұғынша тонна отты оқсағыла аты бұд. Өсі қайысты олар сүйлбекі тұғынша тонна сейліғі ұқтылар. 10 тонна сенағы білімне әтілер. Олғынан баран ұос көйер сатаммат, сорағы ұл күбігіті Құран ағын тенге. Күстір отынан қачынарға ұсалдандар оны томполар ұлаханды күхалғатиян олар олар. Қолы бұр томполар бұланарын 39 әрі бірігін толырон бұл күстікке үктен әрі сылжалар. Онтан ұсалдандар 6-11 бірігін бұланарын сетер біттірі. Манатағынан нам оны чүрапчы сорақ нәйелектері әме оттыра тейбәт болан білігін әбей отыбыларға кәпсетейіні ұйталар. Әбейі тұл республика тас өттіктен ағалтырдаққа рән сүйі ақсағына әншіре соған. Әрде Амур облағаттан балатшаны ұлықпыт ен соттамы пұддағаны күтілі бәті қөттіктен әрген тағысты. Онда Сибиіне африканскай чуматы көбін оту үлі ұстығырды. Африканскай чума сүйіней карантинна етуға мереприяты бұлдың пақа хауылы вақыт ролар өлігін өлдекке үлі бар атырыр. Онына оттамы тату республика әкілдерлер көрдік. Білген Амурская областын қайын оту келдер бақ болан біт Забайкалияға қайыстылар білен жа қайыстылар договар. Договарына компания бар атырыр. Олғынан баран қата Зеевскай орионға балағынне амам. Онны шырапшыттан 2 мобильне бірігеде отту сылжар. Бүкінге 2 тұғынша 200 тонынаны рулонна абыттар. Шырапшылар өсте бұ орионтан 2 тұғынша тонынаны атығылағар бұланын ақтар. Оны тәңе Забайкалияға 900 тонынаны үлек яқтарам. Чаппара, бақсы, төлей, қадар, мұғдай, дірін, құрдысылан, нәлектер, Кейін түрдіңі бұрғанға тейбетілер. Олығын бұл ғанжылыңдіне ұппытын Амурская областан, мұна Забайкалеттан білейін 6 тұрауды. Салғы әттәққа ұрақ септен отытағыға республикаттан 710 мүліген ананара тұрымнанар. Олғынтан бұланы бігеге 2-ңі арабып бұд, 16 мүліенге. Онына
2-3 тоннаға тағытығар оперативный штаб решенінде бүгін тағысты министерство кені. Ол тағысытын кені білген проект постановлен есуілін ұлыстарға қатшы үйегер тиеға демет сабағыланылыр өт. Кыстыр оту болынарға бүгін күнге үле итінлік салалар. Онуға күйі қолбадық қарам, сөз ұлғы ағаябаққа ас үйел дәлейеғі. Екатерина Мостова, Павел Пахомов, Қаңалас Бүлі Чырапчы филиалыры. Жатайдағы техникум күйіға кенген ер. Үйрек күйіта республика бөдің кампанияларын үрдік тағымдағы кадрынан қатшиытығырынан анал мастырыс қайдыры арайдылар. Манна үйренерген обнот 14 студент сұрылттарында. Кенелер робототехника, мехатроника, темир судуналар корпустарын таңы, оборудованетін үрімін нәйін күрді қайысқаларға ұйыл боқтыра. Манны күйіғы үйрегілі националы бірайық итінен сетегелінді. Саңы мастырыс қайдыры арайыға сыл кәрене бәлімденділер. Ендегітін техникум үпісініктіра сөбілен бұғынан жатайдағы судоверфка үлелі керектірі. Улахан әлбәк үлеместеті тақсыдығыр әлбәк специалистер надылар. Оныты мен бұ әрелләқпін, бұ техникум бұт әрелті үліға керерігер үйрақтақ жонлары, үрдік үйрақтақ жонлары тағаран тәңе үлені ғитанлар. Бұ жатайызға сөді бер үрдік тағынақты үлелдейдігер Улаққан үңген оңыру демет. Күйтәуіт өнлерін әбет. Биллилях себескей партийны үлігейт ағандой дуғылу сәретін күттілағы, Сақа асысыр үрдікі себетін төрді сыңырытын депутаты, Күхіл сулы сонна үлі күхіл знамета орджандар кавалердіра, Мені ханғыла сонной мүкен ройонларын бошотта гражданина Роман Брызгалов, Абытай Араман түрі өбіті сүйіс он сылын бір дойдулақтыра білетәділер. Білет үген туғынан Зоя Герасимова кепсир. Бүгіндерге Биллилях бір дойдулақтарын Роман Брызгалов, Абытай Роман түрөбіті сүйіс он сылығырынан бұт тәрәхінлері кіне атын сүгер алыра бестеяқ транспорт техникумығар, табаға онны бүтейдеяқ нехелектергер білет әділер. Роман Брызгалов нұрокке білілер Абытай ден аты кені үләхетін, құрсын, цәрихетін, онны лұқын бұлчутын кытары сібәстеяқ. Аллара таха народнай поэт күннік урастырып 1936 сыллаққа Луакуттың кепсетейден қоғаныңғыр сұруй бұттыңна ақтыларын, аймақтары тұрор бұт мәне тасқа бәртеғай білете атырара балағы абылата көрін тұрар. Кені бейі ұсқыла бұты үйерембіте, онына бейі ұсқыла бұты ұжыталла бұты, директор дәйбіте, мантәрге бар бұта, онында бітедегі өбілән, Хайынгы жеті ұттан, дайшылынан олыр бұта, онына көмес қоғаны күті олыр бұта. Бүгі ғамай кен тұттар, сұлы соңыстар кейбет, қолабырын ұстар, өйтеттар бөтегер, мәртегер, онынық жа кені тұхынан кәмсән, иіннен кені қолабыры етерге жылуға бұт. Табағатағы оғы искусствотын ұсколатын Маргарита Белолюбская салаячылағы жүхүйі театральны күрғығыны қолыры Матриона Иванова сұрый бұт, мақтал бұтын әтебіт қоғанынан композицияны ақтылар. Білетен әттеққа оғы искусствотын ұсколаты вокал, музыка теориятын, фортепиано, хореография, театральны искусство, фольклор, классическая гитара онна художественная салаға опсая сүйіс оғыны қабан жарықтыр. Бұ орта байылақ нехелекке маннық ұсколы бары мәне суық көсті. Ұғынлық тәрілтені салаян әлбәқ вокалінай народный коллективтары жарықтан, ара сүрділілерге атырды бұт кейбет бір дойдулақ бұт Сақа Республикетін культуратын тойгуна Игоров Павел Павлович Бұжылаға үтуеті ұлақан. Босколаға ғойылды бұт үгіз үтует жаттар республика арас мұндықтарғар ая тұта үлелі қамны сылжаларынан кең тұтталар. Оғылор керей кетегір сыстан үтует жонларын біле көрі ұла аталларғар маннық тәрәхінлер сүрін солталақтар. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеті, Мене қаңылас. Саха сірін үші олайдары қотугу сір тыйыз тұмныдығар кәтелілер өйді ұқтанғығы оңыру технологиядан табылалар. Электронный материалы оксид графен көмөтінен таңықтыра, нано материалдың ұғылу бұттанғас арас үләне талыруға. Қолыбыра кеге органдарын үләтін кәмедір күқта, қонытыңе тыйыз тұмныға әті сиіне сылағынан қат. Сонуны сүйрәні лоқа келдеріге полимері темір наны бұрабулуғаны оны датын материалы туғанықтыра. Өйді ұқтыңас кейі қақұттала соң ғоңыран тағарыға судырғы Улахан үләне әрейбәттен Қотығылу үліңі федеральный университетка білетілдір.
Эбедеттеха билингинен хифур Кута Сахасырен Сударыстываны университета бұйыл тәрелебіте 6-5 сыллағы үбілуе. Университет 1906 сыллағы СССР министрдерін себейтін урағынан тәрелебіте. Этикемптен республике сайдытыгар тирағы урбут Сахасырен үгіз көлені лоқтағыр үйерағы билинің әрбіт бай историялағы бастық университет бұт үлетін сағылан күн бүгінге дере сайды солын тұтуан келді. Санаттаққа үрді көрі ақығатығар Максима Мосафатын 1910 сыллаққан елбіттірі. Университет білген ғукілініне онына Россия Федерациятың артикатағы сірігер бөдің ноучтай өретер кейін болды. Келерні дереттен Саха телевидентігер жол тағаден саңа сақалы сериал көстеуға. Саңа ұғылы бұт қартынаға мирінай қуарат тұтутуғар өлелебіт ұтчат олығы ойуланыға. Иван Яковлев сюжеті. Қастаңа телевизионы сезон ақсын саха көрдірір хитінерер кампания көрәчілерген ан сахалы сериалыры сүрәқтейр. Бұ сырыға Марина Платонова режиссер Дағ Жол Тағаден әлбәқ сериалақ кейіне 6-ні түйет күніттен көсті оған. Алты онысыларға саха сергер промышлен нас сайдар, саңа кораттар тұтулалар. Бұлаға сүрін күйінен ұтчат болбыта. Үгі сәдер жон әрчімнәқті күләлі сылжан ұғыл болбыттыра олоқтырын оңысты бұттыра. Саңа тақсар сериал ете онына біліңі кәме қабан көрдірі. Бұл сериалы болуына бұлырын оты еттін ұғыл бұппыт, ұғылы бұға ұғылына. Сценарий Дана Сарт, режиссер бұт Марина Платонова. Бұл Алмаз Хостуны тұғар үрілебет Джон Нұртустырының сериал болыр. Это мелодрама, жанра мелодрама. Көл өнелері себестер қартына ғалбәқ білдер көстер артыстар ұғылыннылар. Кенелер орталарғар саға сірін өтеулі ағартыға домна ұйғурава әме бар. Кене туақ қанық кейіне ұғылларын істе тұта сөбіләспет. Тоғы дейтер кене ағата әдер сылжан миріне қоратты тұтуғар үләләбітәм. Кәлін үккіз дойдың остын олары қалбітәм. Ол үхінді болу Домна Василевна кейінеға ұғылуыта ағатын олығын санатар. Үтші тоғы дәріччет наға мұндық иннігерге наға әрелләк. Әдері саңаны тұтауын дейін аға дәріччеті жол күрді әбірді Мені қайтақ үлілен тұтылған ерінен көрбіт жылақпын бұлғады. Оның әті тематым еға ағамалар бұп болын ұрдық жүгіз әді. Ан бастықтың сериал Сұлыспатын айыр білуға кейіне сұрақ жағын меріне қорат промышлынай тәрілтелергер тиен ұғылла. Бастығы сұры болан ұстар жонға да артыстарға да интересіне болам. Қолабыр әдер арты Спартак Ларионов айыр бөлік составығар кейсен Алмастақ Қырай олығын жағығын үлігі жонын үлі қарағынан көрді хеттен. Ол ұтын алырғаса бар әкелігім де. Қағам үйтіғы интересіне ол бар әді. Кейін білі кратердері көрі, нән кәрердері қайдақ жон үлі еребеті қайықтарын ада, ағықтарын ада өте өнік үліға дейелдергер деп көрдік. Үріғаттарын, тұқтарын ең білі ғайтылған жұнтың қаяныңнан ұта интересіне байды осының өле баран кәдігі. Бұ кейінекі мекірі әдір сағын үлілән аспыт кемнерін санаты. Оттың сұрыққа жылға қан кехологын арастан әргеттен ұрбатын сөбін көрдірі. Мантын антақ саха жона күхінгі ұхын кейелерге өссе бір сергек сериалы көрін сыннянығам. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетте, Джокускай. Аны спорт сонуна Россия пауэрлифтинга юниордарга сүймердемет командата Швецияға ұтылыбыт аңдойды чемпионатыгар бастата. Сүй сүрбе келе яғынға сахасырен атлета Богдан Прокопьев классическай трейбурияға опсая ағы сүйс алтуын кейлені көтіғон боруын сәметі әлесі десті. Әдер спортсмен Архангельскі облас көлелер Антон Солодов кәрчілер кене Россия чемпионатын кайлаға рекордсмена Европа кетінші 19 сыллағы чемпионе. Антон Богдан Прокопьев бүкіндерге Москваға бір дойд бақты. Чистая
и кисместе, и серебро, и сумоха мир была хоть. Уже он на мегидир. Лиген, кихерис куйдават, а не карахалора. Мана Россия, и это лохалор, и все бега на лорома. Россия чепчик атлетикаға сүймерді мидхамандытын лидері Сардана Трофимова бөрі білдерге Европаға марафон сүйәрі білімінер. Кашицка марафон Европаға бұлыр-бұлыр ғыттан ғытылар білдер старт. Бұл Словенияға ғытылар аңдойды тағы марафон түгінші 9-4 сылттан болар, онына үгес бұғытынан күйісті ақсастабы мұғар. Сардана Трофимова манда бастықытын күтті ағасына табын спортсмен бұйыл ұмы егар нейтральный статус ұлбыта, ол кәнне бұл бастықы ұлған старта болуға. Бүдеген кене Россия чемпионатығар сүйікке час сүйірбағыз мүніде көлдірулеға. Сонын түмік түйбін сетігілі ақыры бүлкіндері бағарабын көрсі қадері.